Moien alleguer, an dësem Video erklären ech iech wéi een op LuxRP an een Haus abrécht. Jo, fir den Hausabroch ze starten musse mer op dës Plaz hei, hei gesi mer op der Kaart e Blip deen eis uweist dass hei den Hausabroch-Informant steet. Hei ukomm kënne mer da mat där Persoun interagéieren an déi gëtt eis dann eng Adress wou een Haus ass wat mer elo sollen an dat mer elo sollen abriechen. Op der Kaart kréie mer dëst Haus och markéiert. Voilà, beim Haus ukomm, musse mer elo d'Dier opbriechen. Duerfir kucke mer, aneschters wéi wa mer normal Lockpick benotzen, mam A drop an knacken dëst dann mam Dietrich. Bon, hei ass erkläert wéi den Dietrich genau funktionéiert. À la base ass et esou, dass mer den D-Tast gedréckt halen, da gesi mer hei ënnen, dass eppes wackelt an da musse mer ganz lues déi eenzel Pins hei touchéieren a kucken wéi een net wackelt an deen dann erandrécken, sou wéi hei zum Beispill. Mir hunn d'Chance eng Kéier net ze treffen, dat ass elo scho passéiert. Sou, ass d'Dier opgeknackt, sou gëtt d'Police alarméiert. Där gesitt hei uewen, ech si lo grad och Polizist, dat ass fir Iech dat ze weisen. An elo kënne mer hei op verschiddene Plazen Saachen ausraumen. Dat ass och wéi zum Beispill beim Yachtiwwerfall, dat ass ähnlech, et muss een net alles mathuelen, mee natierlech desto méi ee mathëlt, desto besser. Desto méi ee mathëlt, desto méi Zäit brauch een natierlech och dofir. An wéi gesot, d'Police ass elo schonn informéiert. Dat heescht, et muss ab elo u sech séier goen. Voilà, oft hu mer Pech an et ass näischt dran. Hei kënne Suen, awer och Items dra sinn. Genau, hei zum Beispill mol eng gëlle Kette fonnt, dat ass natierlech super. Genau, hu lo alles ausgeraumt, et war net iwwerall eppes dran, also bei de meeschte Saachen am Fong geholl net. Dat ass ëmmer chancenofhängeg. Genau, an elo musse mer soss nach kucken, dass mer mat deene Saachen, déi mer geklaut hunn, hei ewechkommen. An dann ass dat Haus och schonn ausgeraumt. Jo, dann musse mer natierlech nach dat, wat mer kréien, verschaffen. Gëlle Ketten zum Beispill oder Gold-Items mussen ageschmolz ginn, fir dass mer se als Gold kënne verkafen. Déi Suen, déi mer op d'Hand kréien, domat musse mer näischt maachen. Jo, ech hoffen, dëse Video huet Iech e gudden Iwwerbléck iwwer d'Hausabrochsmechanik ginn. An ech wënschen iech vill Spaass bei ärem éischten Hausabroch.